Hoih bek nang hong pai. Aung San, lawp tuak lawte na tukik. Nungak tamai cia lawp se ai ve. Ka to. Hoih bek hong pai. Hih pen tu lang khat se hoih bek na ci ding maw a min. Hih lam neh vianvuan cin. Nai 8 hih lam neh. Kineh lo lo hua lam neh. Hih lam na na pai. Pai phei lai. Nai 8 hih lam neh. Japanese. Toi Man Niang. Miss Joy. Khup Tul Niang. Na na en. Na en vo, na en vo. Singlamteh thu i gen mah hing khum pang ni ngai. Tu laitak si leng ka kha in nuntak tawntung na ngan te a cing a beuh khut lam hong ci leng. Na tung lo ding zong lam photphot ding, nai teng lam sak het lo ding hi. Na theih dingah Topa Jesu in singlamteh tungah sihna hong thuak khinin a sisan a buak khin nungsang Adam le Eva putung putawna nangah luahsuk mawhna na mawhna khempeuh kimaisak a, nang tang dingin mawhsak thukhenna Jesu in thuak khin ahih manin nang na thuak kul nawn lo hi. Halleluiah. Khut beng leucin bettang mahmah sa in tua. Na tel dingah Jesu singlamteh tungah a sih khin nungsang mawh le mawh lo tawh thu kikhen nawn lo a, up le up lo tawh thu kikhen hi. Tun hong genteh ding. Hia Jesu nuinui lo. Na nui lo. Na muk tawh ci keu. Nui lo. Hih pen Jesu ci ni. Haw nai 8. Japanese. Haw nai 9. Haw nai 10. Haw 11. Na mai uh na na nul lo maw? En vo. Hih teng khempeuh pen limtak na na en. Gupkhiatna thu kigenna, hell thu a kigen sim, na lungsim tawngah khamuanna na ngah kei leh tu khiukheu a hell pong khiukheu sim zianin America khawng tengin hell hong pai leu cin kizadah ngel ding hi. I telsiam hia? US khawngah tu tengin pong khiukheu zianin ah mel bang en leng ta thi lulu ba lulu hell hong pai leu cin kilungkim het lo ding hi. Tua ciang limtak na na en. Hih teng khempeuh leitung mi kungsa hi. Hia Khristian mi gen siasia, zu dawndawn, khaini muammuam. Hia Hindu, hia Muslim, kilawmna cia. Hia Buddha bara. Nangma mui ya me bo kan danang gi sami ta du voksa ka du aksa ka du a cici pen. Hia na mai na hum lo. Hia dawi bia. Leitung mi khempeuh mawh maw mawh lo? Ong dawng lel vo, tel hethet lo lel ding na hi uh teh. Leitung mi khempeuh mawh maw mawh lo? Kua hanga mawh? Ka pa hang e. Kua hanga mawh? Adam le Eva khat pa kithusiam sak lo. Kua hanga mawh ka ci leh ka gangdam hang ci bia lai ve. Adam le Eva hanga mawh maw mawh lo? Tua mawhna pen na beh na khel theina, na phung na khel theina, beh le phuah khel thei lo. Adam le Eva singgah na khel mawhna tawh kisai kei ni na ci nang thu a om na. Na theih dingah Roma 6:23 ah mawhna thaman sihna ci nang si thei maw si thei lo? Na sih ding un na theina, na sih ding lam na kitheina. Sian tuang. Na tel dingah mawh nei vet keng na ci le maw? Hong gen ni ei. Huai om maw, huai om lo? Hong dawng lel vo Pa Kham. Huai om maw, huai om lo? Nak huai ham lua hi te ai na. Nupite bang Naunawi a piak kawma a ta in a nu nawi langkhat bek tep bek tha lo, a langkhat hi ci hu mai ve. Mun khat ah tua thu ka gen leh papi khat in, "Sia, na thugen nak man hi ven, zan ciang i tate tawh i khut bang kitaih lamlam," ci zen ai. Huai om maw, huai om lo? Si thei maw, si thei lo? Na tate gilo ding na hilhna. Gilo maw, gilo lo? A khaici sit lua ci nai ve. Nang zong na tut kheukhau hang sahang no khat tawh tu nai ve. Na sahang hong thawh ciang kuaman hong thuak zo lo ai ve. Ka pi in, "Tute aw, hong hehsak kei ve vua, hong hehsak kei leucin ka lungduai ai ve," a cih tawh kibang ai ve tua. Heh thei maw, heh thei lo? Huai om maw, huai om lo? Gilo maw, gilo lo? Kua kiang pan na ngah? Tel maw, tel lo? Mawh maw, mawh lo? Mawh tangthaman sihna hi maw, hi lo? Tua hi tak cianga ut in ut kei lecin Adam le Eva mawhna pen nang tungah hong om, tua pen luahsuk mawhna kici. Na hell tun nading mawhna pen na zudawn, na thaikap thaman hi lo. Luahsuk mawhna hang. I cian hia? Cian maw, cian lo? Tun, tua mawhna leitung mi khempeuh, Isaiah a lian 53 a neu 6-na ah, mi khempeuh amau ut ciatin gamta uh a, a hong honkhia Pasian tawh kigamla hi. I ut bangin lam i pial hi ci. Mi khempeuh mawh, Roma 6:23-na ah, mi khempeuh mawh ahih manin Pasian maipha a ngah ding kisia uh hi ci. Roma 3:23-na sungah. Leitung mi khempeuh mawh maw, mawh lo? Hong dawng sesen, mawh maw, mawh lo? Leitung mi ah nang pa maw, pa lo? Hindu pa maw, pa lo? Khristian pa maw, pa lo? Muslim pa maw, pa lo? Buddha Bada pa maw, pa lo? Dawibia pa maw, pa lo? Leitung mi khempeuh mawh maw, mawh lo? Mawh hi. Nana en. Hia a mawhna nana lam vawleh. Na vek un. Hia mawhna uh hi. A vekpi in mawh hi. Dena thu masa kong gen. Mawhna khat a maina ding sisan buak kulin, tua sisan pen Jesu Khazih bek i sisan tawh kingah ding ahih manin, Pasian in a it mahmah, za ahi lo, khat bek a neihsun a Tapa Jesu Khazih zangin nang le kei a itna hong lakkhia hi. Halleluiah! Halleluiah! Korin nihna a lian 5 a neu 21 sungah, Pasian in mawh nei lo Khrist mawhna a suaksak hi ci-in ah, mawh nei lo Jesu Khazih pen mawhna a suaksak hi. Nana ngai, Johan Lai Siangtho sungah Topa Jesu tuiphum ding pai tak ciangin, tuiphumpa Johan in, "En un, leitung mawhna a puakhia ding Pasian Tuuno," ci hi. Jesu Khazih in ah leitung mi khempeuh mawhna teng pua maw, pua lo? Topa Jesu in mawhna hai hong dawn a, tua Jesu i dawn mawhna hai sungah leitung mi khempeuh mawhna kihel hi. Tua khit tak ciangin ama tungah mawhna khempeuh kisuanin, tua mawhna a kisuan tak ciang Jesu thatkhuan om pan hi. Na en vawleh, nana pia vawleh. Jesu tung leitung mi mawhna kisuan maw, kisuan lo? Na vek un hong pia phei vawleh, pia phei vawleh. Na tawi aw, boih, na tawi aw. Na num na ciang nana om. Nana om. Nana om, na nom kik. En limtakin. Leitung mi khempeuh mawhna Jesu tung kisuan maw, kisuan lo? Kua in pua? Kua in pua? Ken e, koi lakah? Kua in pua ka ci leh ken, ci zaw la. Hoih bek. Leitung mi khempeuh mawhna kua tung kisuan? Leitung mite in mawhna a nei lai na? Nei nawn maw, nei nawn lo? A kisuan khit ciang Jesu kithat in, singlamteh tungah kithat in, sihna hong thuak in, a sisan hong bua in, tua a sisan tawh Pa Pasian lungtang a kiciamteh leitung mi mawhna khempeuh hong sawpsiangsak in. Johan masa lian 1 a neu 7 pina ah, a Tapa Jesu Khazih sisan in i mawhna khempeuh hong sawpsiangsak hi ci. Halleluiah! Jesu sisan in na mawhna sawpsiang maw, sawpsiang lo? Sawpsiang maw, sawpsiang lo? Mawhna a nei lai na? Na lak vo, mawhna a nei lai na? Nei maw, nei nawn lo? Kua in pua? Kua tung kisuan? Nana khia vo leh. Johan 3:14 pan 15na ah, Mosi in gamlak khuam tungah sumngugul a khai mah bangin mihing tapa zong hong kikhai ding a, tua tapa a um mi khempeuh in nuntak tawntungna ngah ding ci. Halleluiah. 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 Jesu singlamteh tung kikhai maw, kikhai lo? Kikhai maw, kikhai lo? Kikhai hi. Tua lungdamna thu ken va gen hing. Kisik un, ute naute, na mawhna kisik un. Jesu in no sihta ding sihna hong thuak hi. A sisan manpha tawh na mawhna hong sawpsiangsak hi ci-a ka gen leh lungdam luatna hihte gelin, aw, Jesu i upna hang tawh ei nuntak tawntungna ngah ding hi mawk takin ah lungdam ei ci-in ah hih gelin lungdam in hong sang pah hi. Na na kipawl. Hih teng thum in ah, i kha hoh kuan a mang khan peuhmah ding ahi a, Jesu zong tavuan hong la zo kei inteh ci-in um lo in ah awlmawh lo hi. Na na kikhawm vo. Hia en, a vekpi uh a, a vekpi uh a ni khat khual hong zin leh lamet lohpi in ah van, lamet lohpi in ah khual hong zin leh a vekpi uh in ah lamkal ah migilo tuakin a vekpi uh in ah sih khatin hong si hi. Hong sih tak ciangin ah hihte nih kha in ah nuntak tawntungna ngah hi. Hih teng thum kha in ah nuntak tawntungna ngah lo hi. Na na en. Limtang ngaihsun un lang dawng. Bang hanga hihte nih in ah nuntak tawntungna ngah? Na vekpi in bang hanga ngah? Um maw, um lo? Bang hanga hihte in ngah lo? A mawhna uh mai maw, mai lo? A mawhna uh mai hi. Um lo ahih tak ciang ngah, um ahih cianga ngah, um lo ahih tak cianga ngah lo. Na tel dingah Jesu singlamteh tawh sihna hong thuak khit nungsang mawh le mawh lo tawh thu kikhen nawn lo a, up le up lo tawh thu kikhen a, a tuni in ah Jesu na up leh nang a ding nuntak tawntungna na ngah ding hi. Halleluiah. A nak lungdam huai dan pen tu laitakah Jesu in sang leng maw, mawhsak thukhenna mawngmawng thuak kilkel nawn lo ding. Bang hang? Nang tang dia mawhsak thukhenna hong thuaksak Jesu hi khin ta. Halleluiah. A hun om lai-in Jesu khep hong kizuan kim ciat ta hen. Limtang ngaihsun ding hi teh, ute naute. A khua in yi ni veng pai lo ding hi. Hih na tel kei leh den mahmah ciang online pan, Facebook pan hong dong in. I hauh ding zong thupi mah, i pil ding zong thupi mah, tua sang i pianthak ding thupi zaw lai hi. Tun ka drama piang khop ta ning ei. Hihte nih bang hanga vantung gam tung? Jesu um. Hih teng thum bang hanga tung lo? Jesu um lo. A mawhna uh Jesu in pua maw, pua lo? Hihte mawhna mai maw, mai lo? Mawh mai pipi a hell a pai ahi ve. Na tel dingah thu thumna ciamteh. Luahsung mawhna a maina dingah Jesu sisan tawh luahsung mawhna mai hi. Nang mawhna a maina dingah upna tawh na mawhna mai hi. Hihte in um ahih ciangah amau mawhna mai hi. Tel siam hia? Thu thumna, na nisim mawhna pen na kisikna tawh mai hi. Kisik a na thumna tawh mai hi. Topa in a teng siam ding thupha pia ta hen. Tua ahih manin ute naute, nang hoihna, nang phatna, nang siamna in gupna lei zo kilkel lo a, Jesu in nang sem zo lo na hih manin Jesu Khazih in ah sep ding khempeuh hong sepsakin, sih leiba, zawn leiba, nat leiba, guallel leiba, samsiat leiba, aina, cihna leiba, a hoih lo leiba khempeuh Jesu in hong lohsak zo a, tua Jesu na um ni ni in ah Jesu in singlamteh tung pan a hong piak gupkhiatna tawh kipawl gualzawhna bukim nang a hi pah hi ei. Khut beng ziahziah. Halleluiah. Tun tua pen dena i gen Lai Siangtho a bul i telkhiatna kong gen pak hi na. Jesu in ah nang le kei mawhna maina ding singlamteh tung sihna hong thuak leh sisan hong bawh leh mai hi. Bang hangin tu-in ah Jesu a si a koi teng a si? Vekpi nongnong koi teng a si? Bang hang singlamteh tung a si? Na mawhna a maina ding a sisan bawh leh a mawh, i mawhna mai ta hi ve. Singlamteh tung a sih sesena limtak na na ngai uh. Damtakin hong gen ning ei. Nidang lai-in ah Jews mite ngeina ah amau singlamteh tungah a si mite pen samsiatna thuak mi ci-in ah lipkhapin cikzetin kuaman tua nam pen kuamah peuhmah in pi muh lo hi. Bang hang hiam cih leh singlamteh tungah a kikhai mite pen sihsia tawh si, a pian hamsia, a guallel nam, a kinuainet nam ci-in ah mite in na cikzet hi. Khanglui nupi papite in thei ding hi hang. I minam sungah zong nidang lai-in ah nam nei ci-in ah kigen hi. Lawm khat a ngaih tak ciangin a zi ahih kei a pasal a siangtho kei leh a nu a pate in thuhilhin, na lawmpa, na lawmngaihnu, na lawmngaihpa a siang lo na mai, lawm ngai ken ci-a thu kihilhin, ka puno khat in lawm hong ngai in, keima pianna pu in ah Langcin ahih tak ciangah, Langcin aw, na lawmngaihnu Cingdo pen a siang lo ahi ve, ngai ken a cih leh, a nitak tak ciang tua ka puno zong a lawmngaihnu kiang hawh in ah, e maw lawm Cingdo, nang maw ka gangin maw a siang lo hong ci hi lo maw, no ahi mah maw, ci bilbel ahi ve. Nidang lai-in a siang lo, a kihuai a thanghuai nam kinei hi. Jesu nang le kei tankhia dingin ah mawhna hong puak laitakin, a sisan hong buak laitakin, singlamteh tungah kikhaina hong thuakna, singlamteh hong teel sehsehna pen thukham zuihlahna hang beka a po, thukham zuihlahna hang beka a piang samsiatna hi lo. Zomite in i neih, leitung mite in i neih, pu le pa i khanggui kidom a samsiatna a hoih lo teng khempeuh hong lumlet nop mana Jesu singlamteh tung teel a sihna hong thuak hi ve aw. Khutbetna Topa pian pahtawi ziahziah ni, ute naute. I Zomi sungah samsiatna a thuak mi tampi tak om hi. A gentehna in a tapa in a nu le a pa khasiasak lua in, a nu le a pa in bangci, khual na zin tak ciangin ah tuah sia o, ahih kei leh khansia o ci-in ah tua kammal pen kicing ziau in ah a thuak Zomi tampi tak om hi hang. Kei hih sermon Topa in 2013 kum in ah hong piak hi a, tua hong piak phetin bang thu ngen ka hiam cih leh, i Zomi sungah hih bangin ah samsiatna a thuak tam lua mahmah ahih manin, Topa aw, hong hehpih inla, samsiatna pan na phelnop mite, ka mipihte, thukham zuihlahna samsiatna, guallelna pan a suahtakna dingin kulnasakna munmunah hong puak in ci-in thu ka ngen a, hih sermon hang tawh kei USA Topa in hong puak hi. Hih thu ka gen theihna dingin ka pu ka pate in khaici tampi tak na na tun, amau a ban zomin na na thuak ngekngek hi. Ko a kong gen man i telpak dingah thudang thu nih hong gen pak leng. 2013 kum Kawlpi Tahan dungsuk lampi hong kipuah in, Kawlgam kumpite lampuah pen hoih dekdek ahih manin kimanna nei khol loin, lam kipuahna katea tungah sehnel le suangdim ahih manin ah tua tungah suangpua mawtaw khat hih bangin pai lillit hi. A pai lillit leh a nungah ei mite pata khat Singuna pana Tahan lamzuanah a paisuk pata nih in ah tua a cycle pelh ding ci-in ah hih tangah a cycle uh tawh thua mai-ah thawlaci hih bangah hong pelh lian uh leh lam kibawl in lampi pen nal luai tak cianga tua thawlaci mai-ah patate nih thakhatah hong kipai ahi ve. A mawtaw pen suang a dima a pua, a hawlpa pen a brake ngah loh banah a mit thahat lo thanem ahih tak cianga a khuamuhna thahat lo lai a langkhat pen hoih dektak ahih tak cianga a cih nading thei lo in ah lipkhaphuai takin tua pata nihte pen suang dima a pua thawlaci in hong gawi in ah ama a hi peuh leh a munah a pa pen a lutang phel nih hong kisuahta zen hi. A tapa pen a mawtaw in deihtakin gawi in a kawngbu teng tuanin a tai teng tuan mangin a kilakkhiat tak ciangin ah ka nuphalpate tektekin na na lakhia uh ahih manin bangza haksa hiam cih leh mawtaw tawh jack tawh domin ah Kumpi nih bang a mawtaw sangsak khit tak ciangin a mawtaw i peina bawlsiatna gawizana nasia luai tak cianga a puante bang pen hih bangin ah kaihci tawh temtawng tawh atkhen ah tua tawh a tapa neu pen in luang na na lakhia uh hi. Si nai lo ahih manin a dam lai pen a lap lai khak leh cinah a kitai uh nai 2 le a lang nai 3 kim hi. Kawlpi zato ambulance tawh manlang takin puak hi. Zato a tun tak ciangin siavuanten medical check up hong bawl leh tuapa pen a taibu kitam khin ta inah a sunglam teng zan mang ahih manin hong dam no zo nawn lo inah nai 5 kimin zato inn paninah lipkhap huai takinah hong nusia in hong kiciahpih in. Tua laitakin a pa pen Sing unau Tuiphumte hi a, a tapa pen Tahan AG te piana sem laitak hi. A niun a pa taun sih khatin hong si inah tua banga sihsia tawh hong sih liantak cianginah amau zong mi khempeuh in kikhasiatin kicikziatinah pata sikhawm buang ci-in lipkhap huai le hehpih huai khasiat huai takin a kivui ni pen koi tengah kivui hiam cihleh a tapa Tahan AG ahih manin Tahan AG ten hun bawlpih in a pa Sing unau Tuiphum ahih manin a pa Sing unau Tuiphum ten hun bawlpih in a man tak cianginah a luang nih inah koi tengah kisial khawm hiam cihleh Sing unau Tuiphum te hanah lipkhap huai takin a pa taunah hong kivui hi. A handal ni Tahan AG a hong nusia pa a tapa zi in inn thunget hong la in a kam sung pan bang pulak mawk hiam cihleh, siate aw, hih bangin samsiatna ka thuak uh pen ka pu ka pate uh mawtaw tawh a tuahsiatna pen a luang thumna hi loin tua pen a thum veina hi ci-in nidang lai-ah Taingen khawng pana a ke ngeite khawng nidang lai peka amau i pu sawnte khawng pen mawtaw tawh na na tuahsia zelzel, na na tuahsia zelzel hi. A kikan takteh mawtaw tawh tuahsia a sihsia tawh sihna samsiatna pen amau a na thuak na na hi gige hi. Tua pen Kawlpi Tahan a thupiang hi. Khampat ah Pa Kham a kici khat si dingin lupmun tung ngakinah kum 30 val deuh bek hi pan hi, khangdawng mahmah hi. Lupmun tung hong ngak tak cianginah ka senior pastor pa Sia Lang Suan Thang, khua ka sep lai-a Sia Lang Suan Thang, amah Pasian in thusuak lamah talent a piak hi in thu a va ngetsaksak, thu a va ngetsaksak leh tua a thungetna paninah a kammal pan bang pusuak khia hiam cihleh, pu le pa khanggui kizoma samsiatna khempeuh Jesu min tawh ka vatat hi cih tua kammal hong pusuak in aman zong tua gen khit tak ciangin Pa Kham dong lianin, Pa Kham aw, lamdang lua hi lo maw? Pu le pa khanggui kizom samsiatna ci, no samsiatna thuak ngei maw? Ka lungsimah tua bekbek hong kilo kei a ci-in a dot leh tua Pa Kham in, Sia aw, na thugen man lua hi. Ko ka pupi uh pen Japan gal lai-a si dinga kithawi inah amah zong ama dam loh leh gal tun thei lo uh hiam? Ka sih leh leisung to unla hong phum un. Leisung to ah nong phum kei uh leh na vekpi unah khansi un ci-inah a pu a pate tua bangin kam na na vaikhakin na na nusiat ci hi. Japan gal hong tung pen mah inah galpi galta nuai-ah hong tai ziahziah inah hong kidelh ziahziah in tua laitakinah a pu uh pen si ding kisa inah hong kithawi in a tawpna ah a galtaina la gim, a natna la nasia lua ahih maninah hong si in, hong sih tak ciangin amau zong a pu i samsiat ding lau ahih manin i pu i zawh tantan leisung to ni inah phum ni ci-inah tua a pu pen leisung hong to inah phum dinginah hong kithawi uh hi. Tua hong kithawi lian leh leito pan pilang zong ngah zo nai lo a, a nungah galten delh ahih manin, i galten hong phadek ta ei, hih a sisate a sisa hi en, ei a dam, sorry, ei a dam teng i suahtak lai khak leh tai ni ci-inah a vekpi in hong tai in a pu pen koi tengah hong nusia hiam cih leh singka tung khatah hih bangin hong nusia inah a luang, a pu i luang hawm pen singka tungah hih bangin hong bang zian tua tawh hong nusia hi. A sih ma-in a kammal panin Kei ka si a leh leisung hong phum un. Nong phum kei uh leh na vekpi un khansi un na na ci ahih manin, tua a kammal tangtung takpi in, tua pa i a suan a khakte peuhmah kum 40 a nungta om lo, a vekpi a zi nei, ta nei, a zite uh meigong, a tate uh takah khansih mang hi. Tua pen Khampat a mat tita i mi i sate sunga thupiang hi. Hih kong gen tak ciangah samsiatna tua bangah a thuak mi tampi tak om cih kong genna hi a, tun mi a hi lo, hih sermon kong gen theihna le 13 kum October kha in ah Topa in hih Galatia lian 3 a neu 13 tungtawnin kei hong hopih in ah Topa hong piak sermon ngiat hi. Tua hong hopih khit tak ciangin ah, ka tapa aw, singkhuam tawh sihna ka thuakna pen thukham zuihlahna hanga samsiatna kia hi kei. Pu le pa khanggui kizom a samsiatna nangawn pan tankhia ding a singkhuam tung sihna hong thuak hi cin Topa in teltakin a kammal hong hilh takteh nuam lua in ah ka innate phongsetin ko sangkah lai in ah Tahan panin ah Singgial ciang in ah ka beh ka phung teng uh kaikhawmin, ka u ka nau teng uh kaikhawmin, tua ni in ah ko i samsiatna na na phiat hi ung. Bang hanga samsiatna na na phiat ka hi uh hiam cih leh limtakin ah na na ciamteh lecin, ko pen ka pu in ah, ka pu dangte a pha lo, keima pianna ka pu liana kipan a zite pen hong khuaisuah bahin, khuaisuah cih tak ciang khangnote ni theih dingah a zite uh si baih maw? A zite uh si baih, a tate uh takah. Ka pi in hong sihsan baihin ka ni neu tua laitakin ah nawitep kha 6 khawng bek pha pan hi. Ka papi in ah zi hong nei-in tanu ka u hau hong neih khit tak ciangin ah bang hong piang hiam cih leh ka nupi tawh ko pen Gullum mual ah a om hi in ah, tua Gullum mual ah sa vai ding ci-in thau liangkuan liangvatin thau tawh gam sungah hong pai uh a leh gam sung hong tun tak ciangin gul vompi khat mu-in, tua gul in sam nei ci hi ka papi in hong gen kik ciangin ah. A gul in sam nei in ah aman zong, ei gel i lampi hoih kei na e ci-in a lianga a puak a thau pen lakhia in ah tua a gul hong kap hi. A gul kha napi-in a gul pen si lo in ah mualtung lam zuanin ciahto mawk hi. A ciahto takteh ka papi in ah, ei i pianzia hoih kei mawk ei guai, kileh dih ni ei ci-in ah inn lam zuanin hong ciah in, inn lam zuanin hong ciah in ah inn hong tun tak ciangin ka nupi kisil dingin ah hong kithawi in, hong kisil siang sitset in ah tua khit tak ciang numei ahih manin a sawp a lu a keu ding ci-in ah a lu sawp pen puanza tawh hong hulhul hong nulnul laitakin ah thakhatin thalpukin hong si-in, tua laitakin ka u hau pen nawitep kha 6 bek mah hi. Ka pi in hong sihsan baih, ka nupi in hong sihsan baih, ka nineute ka ute mei takah, ka pute ka pate meigong. Ka pa lai, ka pa i a tung liana pa, zi hong nei-in tanu tapa sagih khawng Topa'n a piak khit takteh a zi le a ta teng tapkual ah kiumin khuado khek leh ci-in ah Zo ngeina, tangho le vaimim sui in ah tangho ne in ah a tate tawh kiciamnuih in, hei, no tam gai lo ta uh cei, ken hong ne dih ning ci-in ah tua tangho hong khe in ah ka nu lai in hong nek hong kipat lian leh kam khat bekbek ne pan hi. Phel khat zong gai nai lo, kam khat bekbek hong nek leh tua a nek kam khat bekbek tawh pen thakhatin hong thalpukin hong si-in, tua laitakin ka nau Vungnu uh nawitep kha 6 mah hi. A lamdangpi pen kei pianna ka pu panin ah a zite uh hong khuaisuah suksuk, hong khuaisuah suksukin ka pute ka pate hong meigongin a tate hong takah in innkuan khat tawh hong kitul lo mawk hi. Tu laitaka kei pianna ka nu pen ka pa adingin ah a zi nihna hi, a zi kik hi. Limtak na na ngai. Tu laitaka kei pianna ka nu pen ka pa adingin ah a zi kik hi. Mun khatah tua ka cih leh, sia, na nu pen na pa adingin ah a zi nihna ci leng, tua leh na pianna na nu pen na nu kik maw, hong ci teitei zen ahi ve. Tua khuak zong bel na sia sa ing. Khatvei gen kik ding, no zong dong kha leu cin. Tu laitaka ka pianna ka nu pen ka nu ka pa dinah a zi nihna hi. A hang inah a zi masa tawh tanu tapa thum bang nih bang na nei hi, nei hi ni. A thumna suak dinginah hong kithawi tak ciangin Singgialzang paninah suak zo loinah Kawlpi ah hong kipua phei hi. Zato kizuat hak lua, zawn le bangmah nei lo le lam kawmkal kikawmna haksatna tungtawnin zato kitung hak lua ahih maninah ka nupi Sial Niang pen kilap nawn loinah zato a tun khit zawh a sawt loin a sungah a nau sinah a nu zong hong si hi. Tua ka nupi Sial Niang inah bang hong gen hiam cihleh, aman a sih ma deuhin dam zo nawn lo ding, si ding cih kithei ta ahih manin a kammal paninah kammal khat hong pulsuaksak khia in bang hong gen hiam cihleh, ka pa tawh a neihsa uh tanu tapate mi khut nuai-ah takah lubawk cia kisimmawh ding phal lo hi dih ven, a tate a it luatna hi dih ven, kammal khat hong paukhia in. Bang hong gen hiam cihleh ka nupi Sial Niang in, kei ka sih a leh ka suan ka khakte mi khut sungah meigong tagah cia, mi i kiukiu mi simmawh ding phal keng, kei ka sih leh ka tate zong si hen, ka nung hong zui hen na ci mawk ahi ve. Tua hong gen mah banga a kammalte hong tangtungin ka nupi Sial Niang in hong nusia, a sungah nau kisalkhia zo lo, gilvum vitvet a, a khasiat huaizia ka pa in Kawlpi zatopi pan RTC veng ciang dong, Pangpi veng ciang dong a sisa a zi luang hawm aman pua inah hong ciahpih hi. Tua panin a piang bangbang inah mawtaw kawmin Singgialzang ciahpih in Singgialzang ah vui hi. A nu in bang kammal na na pulak khia hiam cihleh, kei ka sih a leh hih ka suan ka khakte in ka nung hong zui hen na ci ahih manin a natna kithei loin a zipi tawh a neih, a zi masa tawh a neih a tanu a tapate nih uh pen a lamdangpi kha kisik loinah a ban a banin hong si in, kum khat sungin gilpi sunga nau tawh ka pa in luangli sitset han sungah na na vui hi. Tua bang khanggui tawh a khangkhia hi ung. 2013 kum takte Topan hong it lua in, hih Galatia lian 3 a neu 13 tungtawn hong hopih takte, ka beh ka phung un ka thuak uh khanggui samsiatna Jesu min tawh ka vantat uh hi. Tunin ginkhuathang khanggui Jesu tawh ka kizom uh hi ci-in keimah man makaih in hun bawlpih in thu genin, tangthu ka gen uh hi lo, ko i phutkhak, ko i tuahkhak vive ahih manin ka vekpi unah khitui naptui luangin leibengin leikhuatin kap ziahziah inah Topa mai-ah mawhmaina ngenin tua ni-in ka khanggui uh Jesu tawh kizom hi ung. Mi kim khat in Jesu i neih khit a kipan i khanggui a kikhel hi lo hiam ci hi. Na theih dingah Jesu in i khanggui hong khel lo hi lo hi. Nang thei lo na hih tak cianga Walmart sungah vak inah puan kizuakna, puan deih gegu, puan kizuakna lam theih kei leng i lei thei lo mah bangin Jesu hong piak gupkhiatna tawh kipawl hamphatnate na theih mateng ngah lo ding hi teh. Gupkhiatna pen hih phone tawh kibang hi gentehna in. Kim khat in bang la khial hiam cihleh Jesu hong gupkhiatna pen i kha ading kia hi ci-inah a kha ading beka a la mi tampi tak om hi. Na tel dingah Jesu na kha bek hong gum ding leh sisan hong bua ziau dinga, bang hangin na taksa hong gum, singlamteh tungah a thuak samsiatna in thupha hong pia, a kisan nimna in damna hong pia, a zawngkhalna in hauhna hong pia, a guallelna in gualzawhna hong pia, a maizumna in maitaina hong pia. Halleluiah! Tua ahi ve ute naute. Hih phone thei kei leng ken mi kihopih nading beka zalsa hi. Zang thei leng a sungah bang om? GPS om hi. GPS i gen ngei le ka phawk thu khat hong gen pak leng, ka khuapihte uh, ka tute uh hi ei, tun Tulsa om inah, a tunga Pennsylvania om. Pennsylvania pana Tulsa kipiang in, a kipiang tak cianga mawtaw hawl in GPS zat kul in, tua a GPS aw pen numei aw computer thunkhai tak cianga ama kipasalsak lua, numei cihna limlim pai lo ding cin a lehleh a pai le ni nih val pai. Phone zang thei leng a sungah GPS om hi, calculator om hi, Google om hi, na tel dingah. Google om peuh le i deih peuhpeuh download thei maw, download thei lo? Download thei maw, download thei lo? Tuni Topa min tawh kha Google hong pia ngei. Halleluiah. Jesu i neih le i Jesu pen i kha Google hi mawk ahi ve. Hauhna na deih le hauhna download in. Na men ci dan uh hauh tuak kei uh teh. Hauhna na deih le hauhna download in. Damna na deih le damna download in. Gualzawhna na deih le gualzawhna download o. Halleluiah. Tua ding ahi ve. En thei lo, phone kio na kia ding beksa, hello ci thei lo, lo he ci lailai. Topa in kei hi thu tel tak hong lak hi. Tun, tua ka phiat khit tua kipan na ngai lecin a lamdang dan pen. Ko samsiatna phiat a zing ciang liana hiah U Kam Piangte in thei in cin, ka siapa uh Sia Lang Suan, U Kam Piangte tanaute hi na, ama lamte hi na. Sia Lang Suan pen thusuak man mahmah hi ve. Thusuak khempeuh man lo ahi maw, tua thaman a thusuak man ka ci ahi. Sa khawng na duh pian leh vok gawh ding suak ci lo ding, voksa duh luang voksa hong tai o ci lel ding e. Man lel mete. Thusuak man mahmah hi tak cianga zingsang tung nai 5 le langa ka inn uh hong hawh thengthang. Sia Thawng, bang a sia hong zing hawhna cia bang vai ma. Vai dang om kei. Nong na khang gui uh sa tat khin hi lo nai vua ci. Sa tat khin mah ung, bang ding nang koi ci thei ci. Kei tuzan ka manga Topa in hong hilh, ka te na teci ding hing ci mawk ahi ve. Halleluiah. Kei kia in pum gen leng hong ki-um kei kha lecin Pasian in ka teci ding siapi khat hong koihsak awi ta bek ing. Bang hong gen hiam cih leh, Sia Thawng aw, Topa hong sawl banga ka sep hi na, na zi naupa in no khanga kipan tuan na samsiatna a kitat nading na, na tipiuna ding na, hih tui pen Topa hong sawl banga ka sep hi na, inn na tun tak ciangin ah na zi na dawnsak in ci. Kei zong okay, ka nih a lungdam ko. Kei tua teng pana single pana Tahan ah sangkah pai kik. Ka zi kiang, nau, aman, bang a u, bang a u, ken hong pai diau nau. Ken pen ka zi nau ci. Aman hong it a cia u ci. Ken nau ci. Ka kit vang lak zawh ciang ken nau nau na. Nobel bang ci. Na sa hang uh e kici nai ciang ua tua thupam luai ve. Papiten na zi takpi na pi sei uh e ci mawngmawng. I kisap dan limlim a si om lo ai ve ei a pen. Ka zi dawnsak. Tua leh a lamdangpi hi. 2014 kum September kha tak ciangin ah Topa hong piak tanu, tanu cil suak dingin ah hong kithawi in. Tua laitakin kei Kali number 2 section AG pawlpi 45 kipawlna General Secretary ka sep laitak hi khangno ah, Youth Secretary. Gamvana paina ka zin phone set in, "Aw, ka gilna lo tang cian a citak cian a cian a zato kipuak. Zan thapai a gilna suak zo lo. A zing cianga a gilna salua, nau suah nadinga a gilna salua. Na gim luat leh kiat mai leng ai ve," ci. Ka zi pen kiat hun ngiat lo tak cia hanciam lai ning ci. Sun nih zan nih sitset thuak. Nau suah gimna pen baih lo hi ven maw? Mun khatah nau suah gimna baih lo hi ven maw ka ci leh tangval khat in, "Hi mah ei sia," ci bilbel ai. Sun nih zan nih sitset thuak hi. Siavuan nunah, OG nunah, kitat nai nawn kei inah, na zi kiatna tawh kisai bangmah piang zong lungkim ning na ci leh letmat thu inla tua tawh an mai ni a ci ciang letmat thu. Pasian ap, ka nu ka pa tawh nusia. Tu suna i gen khangnote na ngai leu cin, M.Div final phi, M.Div final year kah kawm, lai ka phi laitak ka zi zato ah, tua kawmah BA final year, BA la final, M.Div la final, innkuan suah la final, nel thum kigawm baih lo hi. Tapidaw na nuntakna ah laivuan hong paipai dinga na phi zawh kei leh na nuntakna pen doh phephe mah ci phepha den ding hi teh. Haksa pipi a laivuan ding. Halleluiah. Nang zen na haksatna khawng a bang a ia na Pasian ci uh zong ci pah mawk. Tua nuntakna thupha om thei lo. Haksa mah ding, laivuan baih a ci om ngei lo hi ai na. Tutung ka laivuan aw baih ta kei nak lamdang lo a ci om ngei lo hi. Laivuan haksa hi. Tua teng mah i zawh ciang i za kha ngai ve. Khut beng vo. Kei Laiphia pai. Pasian ap ka nu ka pate ap. Nuamtaka nau hong suah khiat khit tak ciang ka pa'n hong phone. Kei zong hallo ci ka pa'n a, ta, Topa hong piak tanu nei ci ei. I nau zong a cidam mahmah ei. A ci ngo ei, a pa sunin a mel hoih ei hong ci. Kei zong tua tak ciangah lungdam lua. Ka phone khia, Topa nang hong hehpih mete, nang tanu hong pia mete. Tua ma a maw a lamdandan. Dena ka sia Lang Suan Thang in, ko ka khanggui na na sattat man kei le ung, ka zi nau a suah ding cianga hong si dingin, kei zi a sih khit ciang ka sanggam dangte in zom ding ci zen ahi ve a siam loh dan. Tua pen aman thusuak a na nangah a yang tuate khempeuh ko Jesu khang tawh na zomin na na lumlet mang. Halleluiah. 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 Tuni na nuntakna tuah nungtang thu bangbang na nei zong patau ken. Tuzanin Jesu tawh nong kizom leh zan khat thu in na khanggui a kilumlet ding hi ei. Lungdam lua inah Tahan ka sang kahna pen, M.Div ka lakna pen Presbyterian te sang ahi ve. Pres te pen nak ot leng amau lau a a tai dedek ahi ve. Kei zong lungdam lua kai tak cianga lungdam lua sing ci lai phi kim lai kam nia nua si tai taka. Kap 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 Topa tung kilungdam lua tak ciang lungdam ka ko leh tun tua ka thugen no za hi veu cin maw? Tua na zak uh sang a kician zaw a Topan kei hong theihsak khat pen, ka tapa, nang pen kei tawh na khanggui kician tak gina takin hong kizom na hih manin, nang khang a kipanin na pu na pate i thuak zikhuai suah samsiatna, nupa khan kitul lo samsiatna kong santatsak ta hi. Nang tawh na kisai nawn kei ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua hopihna ka zak ciang maw a nop dan. Tunin tua thupha a za mi khempeuh Topan na khanggui hong khel ta hen. Samsiatna teng thupha tawh hong lasak ta hen. Topa hoih lua ven ute naute. Na tel dia na kha hong seivuansa Pasian in, na kha hong pahmai hong sa, na kha hong seivuansa Jesu in na pumpi pen tavuan hong la lo mahmah ding hi. Ka lungdam piadam. Kei tuni tua thu gen dia hong pai hi. Tuni in nang i innkuan sung bang kua sung ken hong theihpih lo hi. Nupa khan kitul lo om kha ni. Nupa kilem lo om kha ni. I om khak le na na sa kei un. Suan le khakte a cidam lo, a mi bang lo khat ta a piang khawng om kha ni. Cancer, tuitu, sichu na lo yoga, gau, pumlang phel natna a tuamtuam nei kha mah ni teh. Patau kei in, Jesu tawh nong kidop leh na pu na pa i samsiatna khanggui nang tawh kisai nawn lo. Halleluiah. Hiah na ciamteh lecin, Jacob i cih pen a khiatna mutbu ahi ve. Zuauphuakpa ahi ve. Mikhempa. Jacob pen Jesu tawh vantungmite tawh hong kila-in zan khat bekbek Jesu tawh hong kimuhna hangin Jacob kim lai zingsang khua vak ding tak ciang a min pen Jacob kici nawn lo, Israel thupha ngahpa, mi gualzopa. Halleluiah. Tuni in Jacob khang tangthu a khel Topa in, Thang Khua Thawng khanggui a laih Topa in nang khanggui zong hong laih zo lua hi. Na pu na pa khualelna nang tawh kisai nawn lo hi teh. Na pu na pa damlohna samsiatna, na pu na pa poina hemna, zawnna ngauna, Jesu tawh hong kizom in, tuate tawh na kisai nawn kei ding hi. Khutbetna tawh Topa pahtawi siahsiah ni ei guai. Halleluiah. Ute naute, kei Pasian in a hing teci hong pia khin ta hi. Tuzanin hih thupha na ngah nop leh khatvei Jesu tawh hong kizom kik ding hi teh. Na u na nau tawh nong kizop leh khasia san ciah ding hi teh. Leitung mite tawh nong kizop leh khasia muisia san a ciah ding hi teh. Jesu tawh hong kizom in, tua Jesu in na khanggui khek ding a, thuhilhkikna sungah bang ci, Pasian in a tate hong it mahmah ahih manin i thuak ding samsiatna nangawn thupha tawh hong laihsak hi ci. Halleluiah. Tuni-in, aw, tua siapa i tungtawn a Topa hong hopihna kammal tungtawnin ka khanggui kikhel takpi henla, ka samsiatna khempeuh, ka gualletna khempeuh gualzawhna tawh Jesu khanggui tawh a thakin ka khek nuam hi a cite a mai-ah hong pai un. Thungetna tomno khat nei ziau ding hi hang. Samsiatna pan thupha na ngah nop leh a mai-ah hong pai in, thungetna tomno nei ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Singlamteh tung Jesu sihna in samsiatna khempeuh thupha tawh laih nading lim hi. Tuni-in na lungsim a kizawh leh mai-ah hong pai in. Hong pai in. Samsiatnate Topa in thupha tawh hong laihsak ding hi. Na lawhsapna khempeuh tuzanin lawhcinna tawh hong laihsak ding hi. Na guallelhna khempeuh gualzawhna tawh hong laihsak ding hi. Nungak tangvalte mi sangin a kanzaw lawhcing nuam ing na cih leh Topa khempeuh hong zuan in. Jesu tawh hong kizom in, tuzanin Topa in a lamdang na hong sem ding hi. Na nuntakna a thakin hong lawng ding hi. Halleluiah. Na tangthu na na lungngai ding hi teh. Na tangthu na na lungngai ding hi teh. Na muan na suan, na u na nau, na beh na phungte in nong nusia ding hi. Jesu in nang cikmah hunin hong nusia lo hi. Jesu in nang thupha hong pia nuam hi. Na tangthu hong khel nuam hi. Na khanggui hong laih nuam hi. Tuzanin thupha lom tawh inn lam hong zuansak nuam hi. Na nat ciang hong damsak ding a, na lungsim takpi tawh na ki-ap in. Hong nem ding a, na zawngkhal hun ciang hong thakhausak ding a. Na kuampi khempeuh lametna kongpi suaksak hi. Na galte mai-ah gualzawhna hong pia ding. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zanin hong kem a, i phawk khak loh Na lungsim tawng panin na ki-ap in. Hong nusia lo. Topa na tangthu hong laih ding hi. Lampi a bawlsiat thuakin, liam le pai i puk ciang, aman hong phuang hi, a liang ka tung mah pua hi. Sanggam aw, lungngai kei ci-in, simmawh bawlsiatnate thuakin, uh ding nei lo lampi ah na puk hun ciang, na muanten hong kimumawh bawl, na lam-eten hong taisan zong, nang hong taisan lo, hong nusia lo khat om. Na nat ciang, na nat ciang hong damsak ding a, na dah ciang heh hong nem ding a, na zawngkhal hun ciang hong thakhausak ding a. Na lungkhamna kuampi khempeuh, na lungkham tuzanin lametna kongpi hong suaksak ding a, hun khat lai-in nang hong simmawh hong nuainei na galte mai-ah tuzanin Topa'n gualzawhna hong pia ding hi. hasiatna ko in, Topa tungah guallelhna kisakna ko in, a lui na khangluite Topa ap in, Jesu tawh na kizom in. Halleluiah, halleluiah. Oh, na lungkim lohnate Topa ko in aw. Halleluiah. Na guallelhnate Topa ko in aw. Na maizumnate Topa ko in. Halleluiah. Halleluiah. Na sisan kote gualzawhna Topa. Thu na ngen in, thu na ngen in. Topa tawh na khang un na kizom in. Halleluiah. Topa ka tangthu hong khel in, ka khanggui hong laih in ci-in. Halleluiah. Hong paisan ken migi Topa, hong thum hong ngai ing. Midangte kiang na pan bangmah kei hong kheng kei ing. Hong paisan ken lungsim takpi tawh. Hong paisan. Na innkuan ading tuzan in Jesu na kho in. Topa ka innkuan sung hong bang in na ci-in na lungsim tawng panin. Hong thum hong ngai ing. Midangte kiang na ban bangmah, midangte kiang na ban bangmah kei hong kheng kei. Topa takah na khanggui hong kheksak in ci-in. Topa meigonna khanggui hong laihsak in ci-in. Topa damlohna khanggui hong kheksak in ci-in. Tualniamna guallelhna khanggui hong kheksak in ci-in. Midangte kiang na ban bangmah kei hong kheng kei. I khut siangthote lamten lungsim khempeuh tawh Topa, Topa. Topa, Topa, kong thu hong ngai ing. Khantomna khanggui hong vuisak in ci-in. Mi cinna khanggui hong vuisak in ci-in. Topa ko kiangah punna tawh hong kipulak in ci-in. Kei hong kheng kei. Lungsim khempeuh tawh Topa, Topa. Topa, Topa, kong thu hong ngai ing. Mi na ban bangmah kei hong kheng kei ing. Nuam ung Topa Pasian. Tuzanin na tate lakah nangmah in hong ompihna na nong sep manin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Amen. Nipi ni pate ni a kipanin ah cialpi ni thum ni sun thum le zan thum ciang nangmah ompihnate ngahsakin ah lawhcinna le gualzawhnate tawh mah hong hoihalpih Topa na tungah lungdamna kong puak uh hi. Hih cialpi, hih tentan ni lawhcinna a kilawh sim a kigen simin Jesu nangmah min thang den ta hen. Amen. Minthanna pahtawina sang pen nangmah ka hong pia kik uh hi. Ukzawhna gualzawhna sang pen nangmah ka hong pia uh hi. Topa Pasian, a kituhkhia khaicite na tate sungah hong posak khin zo na hih manin lungdamna ka hong puak uh hi. Tuzanin lungsim khempeuh tawh nangmah khephung hong zuanin nangmah tawh kidom na ta khangguite khempeuh Khantomte khansau khanggui tawh kilaih ta hen. Amen. A khuallelte khualzo khanggui tawh kilaih ta hen. A nanate damna khanggui tawh kilaih ta hen. Meigong takah na innkuan khan kitul lohna khanggui khat tawh Jesu min tawh veng ta hen. Poina, hemna, cinna, mi banlahna khanggui khat tawh Jesu min tawh tu zanin ka vui uh hi. Amen. A gualzo Jesu nangma khanggui tawh thupha tawh inn lam zuan ta uh hen. Thuhilhkikna sungah Pasian in a tate hong it mahmah ahih manin i tuah ding samsiatna nangawn thupha tawh nong laihsak na cih mah bangin tu zanin na mai nong hong zon na tate a tuah ding uh samsiatna khempeuh thupha lianpi tawh nong laihsak khin zo ta hi. Amen. Israel thupha tawh inn lam zuan ta uh hen. Amen. Nangma nopna thupha tawh inn lam zuan ta uh hen. Tukum ai a dingin Topa, pollehna ka it ka mipihte tawh tuzan kikhen ta ding hi ung. Ka omna ciat tawh damna le bitna tawh hong kem inla, nangma hoihsak hun ciangin hih mun mah lungdam maitai takin ni khat ni ciangin ah cidamte nong kimusak kik ta in. Jesu Khazih min tawh thupha ka kipia uh hi. I siapa in thupha piakna tawh hong khup ding hi. Lungdam ung Topa, tuni-in ah nangma kammal thuphate, khanggui kikhelna, aw samsiatna pan a Topa, thupha le Topa, pupi le pu khanggui a kipan zawn le ngauna, samsiatna, khansihte le Topa, zawngkhalna khempeuh, damloh natna khempeuh tuni-in ah nangman nong sattatsak manin Jesu min ah, a vanglian mahmah Jesu min tawh hong sattat khinsan zo na hih manin lungdam in Topa, na min siangtho hong phat ung. Tuni-in Topa, nangmah khephung zuan a nangmah tawh a kizomte nangman hawlkhia lo ding cih na kammal mu ka hih manun zong lungdam thu hong ko ung. Tuni tak a hong paikhawm na ta mimal kim khat ciat tungah, aw Jesu Khazih hehpihna thupha, a bei thei lo itna tawh hong it i Pa Pasian itna thupha le eite tuu banga gammangah i pial ciangah, kha bangah i khate thanem a om ciangah muvanlai tha hong guan ding Kha Siangtho lamlahna in tuni tak a hong paikhawm mimal kim khat ciat tu le a tawntungin khanggui in ah, tu a kipan hong tung ding generation thak a dongin ah khangthakte tungah ahi zongin ah tu le a tawntungin Topa thupha in ah hong dawntuah in hong makaih den ta hen. Amen, amen. Halleluiah. Nana khawl lai pah vo. Music tumte a tung ang kah to pah vo. Music tumte, music tumte, music tum a manlang thate a tung ang kah to vo. A hampha Pasian mite sa ziahziah in ah hih pan a i vekin i banbanin kilen hi hang, ko hong len nuam ngiat hi ung maw. Hih panin ah zia lam panin ah a banbanin ah kilen ni le music tumte a manlang theithei. Note lakah khat hong kah to pong ve ua. A hampha Pasian mite tawh kikol khawm liai lei mah, Topa cin lawm ei. Hampha Pasian mite tawh kikol khawm liai lei mah, Topa cin lawm ei. Siamuan, Siamuan. Khempeuh maitak in tawh nopsi ei Pa Pasian, a kipha ziahziahte Pa Pasian mite tawh kikol khawm liai lei mah. Oh, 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 Pa cin lawm ei. Vana i kimuh ciang, vana i kimuh ciangin, Topa hong saptak ciangin, mi siang khempeuh kong pi tawnin pai ding hi. Tokhom kim a i teng tawh, inn a kikhol thim a tawh, tua ni tak ciang nuam taktak in kem a tawh. Amen. A hampha Pasian mite tawh kikhol khawm liai lei mah. Hei ha. Hei, halleluiah, amen. Pasian mite tawh kikhol khawm liai lei mah. Topa cin lawm ei, mi khempeuh maitak in na mu nopsi ei Pa Pasian, a kipha ziahziahte Pa Pasian mite tawh kikhol khawm liai lei mah. Oh, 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 a cin lawm ei. Mun khat peuhpeuh, mun khat peuhpeuh om ta leng, nih le thum bek hi ta leng, Pasian Kha Siangtho in hong ompih veve. Tua sang, tua sang holim a nuam zaw, koi ah i mu thei ta maw? Pasian tate kikholna mah nuam a tawh. Amen. A hampha Pasian mite tawh kikhol khawm liai lei mah. Nop a cin nop ei, Hampha Pasian mite tawh kikholhkhop hiai den mah. Nop a cin nop ei, i khempeuh maitai in, na mu nop si ei Pa Pasian. A kiphasan siate maw Pasian mite tawh kikholhkhop hiai den mah. Nop a cin nop ei. A itna, a itna hong lungdamsak, lungkim tuakin hong omsak, i lungsim sang. Amen. Topa i Pathian. Holim a nuam zaw, koi-ah i mu then tam maw? Pasian tate kikholhna mah nuam a tawm. Amen. A hampha Pasian mite tawh kikholhkhop hiai den mah. Topa thupha cin nop ei, hampha Pasian mite tawh kikholhkhop hiai den mah. Nop a cin nop ei, mi khempeuh maitai in, na mu nop si ei Pa Pasian. A kiphasan siate maw Pasian mite tawh kikholhkhop hiai den. Amen. Khat le khat na kilen bo, khat le khat na kilen bo. A cin, i biakpiakna hampha, khut te lam. A hampha, khut lam siasia. Kikholhkhop hiai den mah. Nop a cin nop ei, hampha Pasian mite tawh kikholhkhop hiai den mah. Nop a cin nop ei, mi khempeuh maitai in, na mu nop si ei Pa Pasian. A kiphasan siate maw Pasian mite tawh kikholhkhop hiai den mah. Nop a cin. Mun khat peuhpeuh om ta leh. Mun khat peuhpeuh om. Hei ha. Nih le thum. Hei. Hi. Hei. Hei. Pasian Kha Siangtho in hong ompih veve. Tua sang holim a nuam zaw, koi-ah i mu zen tam maw? Pasian tate kikholhna mah nuam a tawm. Amen. A hampha Pasian mite. Khut lam siasia. Hei ha. Nop a cin nop ei, hampha Pasian mite tawh kikholhkhop hiai den mah. Nop a cin nop ei, mi khempeuh maitai in, na mu nop si ei Pa Pasian. A kiphasan siate maw Pasian mite tawh kikholhkhop hiai den mah. Nop a cin nop ei. Vana i kimu. Topan hong sap tak ciangin. Topan hong sap tak ciangin. Mi siang khempeuh kongpi tawnin pai ding hi. Tokhom kim a i teng tawh, inn ah kikho ding mah tawh, tua ni tak ciang nuam taktak in teng. Hei ha! A hampha Pasian mite tawh kikholhkhop hiai den. Hei, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Pasian mite tawh kikholhkhop hiai den mah. Nop a cin nop ei, mi khempeuh maitai in, na mu nop si ei Pa Pasian. A kiphasan siate maw Pasian mite tawh kikholhkhop hiai den mah. Nop a cin. Tua lai mun ah. Tua lai mun ah. Kikhen om lo. Nung ciangin, nung ciangin. Tua lai mun ah. Tua lai mun ah. Kikhen om lo. Vantung ah Topa vantung ah. Lawm aw nong zui diam, lawm aw nong zui diam tua gam ah. Lawm aw nong zui diam tua gam ah. Lawm aw nong zui diam tua gam ah, kei pai ni. Lawm aw nong zui diam tua gam ah, lawm aw nong zui diam tua gam ah. Tua gam ah, tua gam ah, kei pai ni. Khatvei lai lawm aw. Lawm aw nong zui diam tua gam ah, lawm aw nong zui diam tua gam ah. Lawm aw nong zui diam tua gam ah, kei pai ni. Lawm aw nong zui diam tua gam ah, lawm aw nong zui diam tua gam ah. Tua gam ah, tua gam ah, kei pai ni. Kikhenna om nawn lo, kikhenna om nawn lo. Vantung ka Pa inn ah kikhenna om nawn lo. Sihna natnate le lungzawhna om nawn lo. Nangkhia ka Topa Jerusalem khua thak aw. Aw tua lai mun nuam, aw tua lai gam nuam, lungsim ka ngaihsut ciang, a nop cih ciang nop tuak zen si.